Cerita ini tentang seorang pria bernama Fahme. Setiap hari Fahme akan menghadap MT4-nya. Dia adalah seorang trader yang sejati. Setiap pagi setelah Fahme bangun dari tidur, dia akan terus buka MT4-nya lalu terus mula trading. Suatu hari Fahme ingin trade gold. Fahme terlihat satu setup yang cantik lalu berpikir ingin full margin. Terima kasih telah menonton! Setelah Fahme entry, dia senyum lebar membayangkan hasil profit yang banyak dia akan dapat setelah entry. Dia penasaran. Selepas itu, Fahme mula bangun dari tempat tidur dan mandi dalam keadaan yang gembira. Selesai mandi, Fahme minum air sambil membayangkan lagi profitnya. Fahme buka semula MT4-nya dan ingin close profit, tapi rupanya akunnya itu MC. Tiba-tiba, Fahme merasa lemas di satu tubuh, hatinya bergetar. teman Fahme sedar dan bergegas membantunya. Teman Fahme membawanya ke kerusi. Lalu dia mengambil air. Dia meminta Fahme untuk meminum air itu. Teman Fahme membaca satu jampi, lalu merenjisnya ke muka Fahme. Setelah itu, Fahme kembali normal. Temannya bertanya apa sebab Fahme menjadi begitu. Fahme menceritakan kepada temannya. Temannya bertanya kepada Fahme, "Adakah dia menghormati selama lebih besar dan buat mapping atau tidak?" Lalu temannya menasihati Fahme supaya sentiasa menghormati selama lebih besar dan buat mapping dulu sebelum trend. 是。